In my view, Mr. Matlala, you're not a businessman. You're a crook. I am. You're a thief. You're a fraud. Uvusomozi Kate Matlala ugagene nembila zithutha namhlanje kwikomiti yesikhawu yepalamente kwaye uchazwe njengomgulukudu osithele ngewonga lokubizwa njengosomashishini engenguye. Sinengcindezi kakhulu kubantu esibaholayo bafuna ukwazi ukuthi njoba bawina kungani bengaphethe eKZN. Izakuhlala ngomhla we-15 kule nyanga izayo ingxoxo mpikiswano ngesiphakamiso sombutho we-MK sokungayithembi inkulu baphathiswa eliphondo laKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli. Kanti aphume ngobuninzi amadoda eGauteng eSoweto ngelichasa ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana kweli. Sinamkele kwindaba zethu andambi ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolumilo ezandla Botani Mzontsondo. Bephekwe sophulwa namhlanje uKate Matlala ngethuba evele kusuku lwesibini phambi kwekomiti yesikhawu ephanda urhwaphilizo kwinkonzo yesipolisa nakwinkqubo yezobulungisa kweli. Lo kaMatlala uthi uMnumzana Bheki Cele wafuna imali engangesigidi serandi kuye, nto leyo eyabangela ukuba afikelele kwisigqibo sokuqhawula imbeleko naye. Ukanti ilungu le-DA kule komiti uGlynis Breitenbach ukhweleze ehlela kulo kaMatlala esithi ngumgulukudu osithele ngewonga lokubizwa ngosomashishini. Udibene nembila zithutha namhlanje uKate Matlala ngethuba evele kusuku lwesibini phambi kwekomiti yesikhawu ephanda urhwaphilizo kwinkonzo yesipolisa nakwinkqubo yezobulungisa kweli. Lo kaMatlala namhlanje uveze ukuba ukuze ibhatya lakhe ibhobhile phakathi kwakhe noMnumzana Bheki Cele kungokuba lo kaCele akazange aphelele kwi-500,000 rand awayemnike yona koko wayefuna isigidi serandi. So, at what point does he ask you for money? Or do you offer him money? And what amount? I offered him the first payment. It was 300,000. So it was in January this year. And for the reason for me to give me that money is because of he asked for money. He asked for the money? Yes. Did he mention 300,000 rand? No, he actually wanted 1 million rand. He actually wanted 1 million? Yes. What? Uphike wama ngomlenze omnye ke lo kaMatlala xa kusithiwa wanika uBheki Cele le mali kuba wayemfumbathisa. And the payments that you made in order to ensure, or to try and ensure that the contract wouldn't be cancelled, are nothing more than bribes in just common parlance. Is that correct? No. No. So what do you think a bribe is? A bribe? Yes. I know what a bribe is. Tell me what you think a bribe is. A bribe is to Yes, tell me how a bribe works. Is to give someone money in exchange for a favor. Yes. Isn't that what you did? No, it's not what I did. Did you not give Taylor $500,000 in exchange for a favor? If you were in my shoes, you will do it as well. uKate Matlala uvumile ukuba wabonelela ngenkonzo zokhuseleko simahla kusodolophu waseKuruleni nakumagosa lomasipala aquka uJulius Mkhwanazi. The protection that you supplied in Ekurhuleni, you supplied protection to the municipal officers, I think. Correct me if I'm wrong, and also sometimes to the mayor. Is that correct? The mayor is. How did that happen? By then he was a chief of operations. Who? Mr. Julius Mkhwanazi. Khange uqine umnqwazi ke zempendulo zikaMatlala kuGlynis Breitenbach nekulapho axelele lo kaMatlala ukuba ungumgulukudu osithele ngewonga lokubizwa njengosomashishini engenguye. In my view, Mr. Matlala, you're not a businessman. You're a crook. I am. You're a thief, you're a fraud, and you're corrupt. And the problem in this country today is that people like yourself
clothe yourself in the respectability of calling yourself a businessman when you are nothing but a dishonest thug. You make an illicit fortune by stealing from the poorest of the poor. It's people like you and your associates that have robbed generations of South African children of their futures. Shame on you, sir. Ukanti uKeth Matlala ubetha ngenqindi etafileni akagungqi kwelokuba akazange ahlawule okanye afumbathise mntu ukuze afumane ithenda yakhe ye-360 million rand. Nangomso ke kusalindeleke ukuba aphekwe sophulwa ngamalungu wale komiti. Kulubaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uThami Ntuli uza kujongana nesiphakamiso sokushenxiswa esikhundleni sakhe ngomhla we-15 kwinyanga kaDisemba. Esi siphakamiso sokungamthembi senziwe liqela le-MK Party lityhola lokaNtuli ngolawulo lugwenxa. Umbutho i-MK Party namhlanje ubambe umngcelele onjongo ikukuphakamisa ukungathembi inkulubaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uThami Ntuli. Kambi lengxoxo ibuye yarhoxiselwa umhla we-15 kuDisemba. Eli qela ke livakalise ukungaxoli ngesi sigqibo. Sesiyadumala kakhulu ke manje masizwa ukuthi usehlehlile futhi umhla ka5 izoba mhla ka15 ngoba sinengcindezi kakhulu kubantu esibaholayo bafuna ukwazi ukuthi njoba bawina kungani bengaphethe eKZN. Manje siyahluleka ke kubaphendula. Manje ingakho ke sizela ukuthi ke sicela iMK ithatha amandla njoba yawina sinethemba futhi lokuthi sizokuwina lokho. Nakubeni kunjalo iqela le-IFP lithi liyaphikisana nezityholo ze-MK Party ngelithi iyabonakala indima idlalwe ngulokaNtuli kule ofisi. Just to name a few things that is done, we've seen him creating jobs. KZN is the only province with a job growth of 0.8%. We've seen him bringing in investments from private sectors. Last year he brought in around 80 billion. And now he just confirmed that he got an investment of 101 billion. Iqela le-MK Party lona aligungqi kwelokuba ubunkokheli bukaNtuli abuqinanga. Masipala iKing Sabatha Dalindyebo ujongene nengxaki yezimali ezingahlawulwayo ngamasebe karhulumente kunye nezakhiwo ezingahlawuliyo iindleko zombane namanzi. Ezi zakhiwo ziquka iBothas Cawu, izakhiwo zomasipala, iNorwood Flats kunye neSouth Ridge. Sithetha nje ezinye zezi zakhiwo zincinyelwa umbane ngumasipala ngenxa yamatyala. Abahlali abachatshazelwe kucinywa kombane bathi umasipala ucime umbane engakhange athethe nabo kuqala. Umasipala akezanga kuthi khange sifumane notice yoba umbane uzawucinywa. Thina sibone kucinywa umbane. Isizathu besingasazi. Saze emveni koba kucinywe umbane. Uba uPublic Works ngoba ezifleti ziphansi kwaPublic Works. uPublic Works akabhatalanga i-rates kumasipala. Umasipala khange eze ebahlalini afike abaxelela uba uzawucima umbane. Ucime umbane sabe singazi into thina. Wonke umuntu ozizamelayo kulento yentswela ngqesho uchaphazeleke kakhulu. Ziyeke ke into esezifrijini, uziyeke izinto i-invoice efuneka zenziwe ngabantu abafana nathi. So zininzi izinto namhlanje izinto, and kuyinto bendifuna uyivelela into yoba uPublic Works ekunikweni kwakhe as properties kwi-dispensation ye-democracy zashiftwela kuye mos. So zangaphakamise nomnwe, abantu bayazimaintainela ezi properties, and yet he seeks to sell abantu as properties, same properties at market value. Into esilwayo ke leyo because i-arrangement with the parents zethu was that they were renting to own with the arrangement ye-Transkei government. Bafika batshintshe ezo zinto. Siyamvumela sometimes urhulumente ke kuba singazuthini. Umasipala iKing Sabatha Dalindyebo uziphendulele wenjenje. Public Works ewonke utyala umasipala about 150 million rands kwizakhiwo zonke zakhe ezilapha eMthatha, and kweli xa singumasipala asikho kwixesha lokubana kuxoxiswana okanye kunegotiatwe in terms into yokubana mabaze bazobhatala until babhatale i-full amount abasityala yona singumasipala. Ziliqela izakhiwo ezisebumnyameni sithetha nje ngenxa yokucinywa kombane ngumasipala.
Kuhlatywe ikhwelo kumadoda ngokubanzi kuba athabathe inxaxheba kwidabi lokulwa uxhatshazwa nokubulawa kwabasetyhini nabantwana kweli. Namhlanje iGoodman Foundation yenze umngcelele eRhawutini eSoweto ngelikhuthaza amadoda kuba nawo adlala indima ephambili ukuphelisa le ngxubakaxaka yokuxhatshazwa nokubulawa kwabasetyhini nabantwana. Ukanti kulo mngcelele ebekhona nosodolophu wesixeko saseRhawutini uDada Morero. Amadoda kunye nabasetyhini baphume ngobuninzi babo namhlanje bebambene ngelithi makuphele ukuxhatshazwa kwabantwana kunye nabasetyhini. I think enough is enough. We as Amatama Brotherhood Circle and other male organizations feel that it's time to unite as men against gender-based violence and femicide. In fact, we've taken a stance as the Amatama Brotherhood Circle that every event that we start, we kick off with a pledge. We ask every man to take a video selfie of themselves, pledging to stand up and speak up against gender-based violence and femicide, because we want to show the world that we as men are not going to stand on the sidelines of gender-based violence and femicide. Are you aware that every 63 seconds a woman or child are a victim of such, and the perpetrators are men? So we need to change this. Amalungu wale foundation athi elilizwe lidinga umanyano. Mina njengami ngashonelwa siswami ngesandla se-GBV. So we didn't get justice, but ngendlela engibona ngayo namhlanje ngibona ngathi we are going somewhere because of kugcwele abantu ababo baba namhlanje. I think justice abantu besifazane bazoyithola. Abo baba nabo bayahlukumeziwa kakhulu and ema-police station bahleka ngabo, bayabahlekeni bayabajikisa. Abafazi nabo they are also abusive, not only ukuthi abo baba kuphela. Kumenyelelwa kuwo wonke ummiweli kuba angavumeli nabani na umntu oxhaphaza abanye abantu kwaye abenza njalo mabasiwe emapoliseni. Umbutho we-Democratic Alliance uvule ityala lokuthubelezisa abantu ubuqhophololo kwakunye netyala lokuncedisa kwimfazwe zamanye amazwe ngakwilungu lepalamente lombutho i-MK uDuduzile Zuma Sambudla. I-DA ikwatyhola uDuduzile ngokurhwebesha amadoda eli kuba alwe kwimfazwe eqhubayo phakathi kweRussia ne-Ukraine. Luya lukhula uluhlu lwezityholo ezijongene nelungu lepalamente lomkhonto wesizwe uDuduzile Zuma Sambudla noselephandwa lisebe lokhethe emva kokuba ebekwe izityholo zolwaphulo-mthetho emva kokuloba abafana abali-17 ngokubathembisa iinkonzo zoqeqesho. I-DA yongeze izityholo zokurhweba kwabantu ubuqhophololo kunye nokunyhasha umgaqo-nkqubo woncedo lomkhosi wangaphandle. We believe that she assisted and lured, actually canvassed people to go into Russia for military training and perhaps a further charge of fraud as well as human trafficking should also be considered. Uthi imiyalezo yefowuni ibonisa ukuba wabakhohlisa abafana ze wabathembisa ubomi baseRussia naseCanada. Ukanti isebe lobudlelwane bamazwe ngamazwe lithi umphathiswa kufuneka awumele ngeenyawo lo mba. I certainly think that the Department of International Relations and Cooperation and certainly Minister Lamola himself need to condemn what is happening with the recruitment of South Africans to fight in a foreign war. It's completely against domestic legislation. But more importantly, in the broader foreign policy space, it has quite dire consequences for South Africa. We already know that some of our largest trading partners have serious concerns with South Africa's proximity to maligned actors on the international stage, such as Russia and Iran. And this just adds fuel to the fire, the speculation that South Africa, not only through the ANC's party political interest in our foreign policy, is supporting Russia, but that we're actually helping Russia fight its own wars. Nangona kunjalo i-MK ithi iza kuziphanda ezi zityholo xa sele ifumene isikhalazo ngokusemthethweni. Any serious allegation level against our member is against our interests as members of parliament. So definitely, that's why we are saying we'll wait for the right and appropriate information for us to react as the caucus of the party in parliament. Ngokwengxelo eqokelelweyo asakufika eRussia lamadoda athathelwa izazisi zabo neempahla zatshiswa ze bathathelwa iifowuni ukuze bangabinalo unxibelelwano neentsapho zabo. Kwilinge lokuthintela ingozi ezibangelwa yimibhiyozo yokugqitywa kweemviwo zokuphela konyaka kweli, isebe lezemfundo eMpuma Koloni lisingatha umsitho okhuthaza ukhuseleko lwabafundi kwanokubafundisa ngokusela utywala okungekho mthethweni. Oku kuqhutyelwe eHobby Beach eGqeberha eMpuma Koloni.
Ngenxa yesiganeko ezinxulumene nokusetyenziswa kotywala ngexesha lokuhlanjwa kwephepha emva kweemviwo zokuphela kwenyaka ngabafundi, isebe lezemfundo eMpuma Koloni lizinike uxanduva lokusingatha umsitho okhuthaza ukhuseleko lwabafundi ngeli xesha lonyaka. Yes, we took a decision after we experienced badly about the Nyobeni incident that we needed to build an institutionalized program of regeneration, of moral regeneration, but also talk to what should be the character of the youth in the times coming, and how should we relate with those morals within the institutions of learning, and how should they conduct the business of writing examinations. Kambe iqumrhu iKhula Development Agency ligxininise ukuba abazali kwanabantu abanegunya lokukhusela abantwana kufuneka bedlale indima ebonakalayo ekubakhokeleni. We are saying there are many ways of celebrating. That is why we have responded to the call of the head of Department of Education, Ms. Sharon Mastorp, when she said, let us try by all means to protect children. Eli nyathelo ke lithatyathwe njengekhubalo lokukhusela ikamva labafundi. Nantsi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu bethuna ngegama mna ndikuThabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni nantsi iMozulu leyo ke mzonsundu ekhaya siye sivule kaloku ngokuphawula ke iziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika ngokubanzi limathumba ndakampela izulu phantse nje wonke umbindi phaya koPriska ngexesha lasekuseni ngomso bevuka ngo-20 degrees bavalela mina phaya koDiara futhi sele kufudumele noxa kududuma phaya ebusuku ngenxa yawo kaloku lamashumi mathathu nje abenanye ngokubanzi chunam kaloku sijonga amaqondo akho phantsi naphezulu sivule ke bethuna ngephondo lokuqala epha kaloku lona ke eMpuma Koloni ngamandla mbukeli wam ekhaya phaya ko-Alvan nasesada phaya ekuseni qaba ngamavumpela phaya bevuswa ngula 12 degrees okhatshwa zintshizane neendudumo ngomso ngorhatya ngo-24 degrees kanti ke baphila kanje ephondweni laphaya bethuna kaloku eFreystata ngamandla kakhulu ke mbukeli ekhaya phaya kumazantsi welaphondo njengaphaya koBloemfontein nazo zonke nje zaziphaluka ekuseni futhi kuyanetha kubaneke ngeshumi nje likhatshwa sisihlanu kanti ke baphila ngohlobo phakho laphondo futhi laphaya eNtshona Koloni ngamandla mbukelo mekhaya futhi kwimpuma xabe namazantsi laphondo futhi koGeorge phaya ekuseni futhi kunganetha kwalo yonke lantsasa ngelashumi nje elikhatshwa sisihlanu mbukelo ekhaya kokubanzi nam kwakhona futhi ke elaphondo laphaya kaloku eNorthern Cape ngamandla mbukeli wam phaka kumantla laphondo futhi kokurumani kwasekuseni ngala 18 degrees naphaya eAppington ekuseni futhi kusibekela impela nje yonke intsasa yabo ngomso kanti ke nansi iMozulu kwiphondo laphaya eNorthwest impela ke kumantla futhi lombindi welaphondo njengapha kaloku ekuseni futhi koMahikeng vuka kwamandi phana xa kusibekele impela ngelashumi nje elikhatshwa sisihlanu mbukele ekhaya ngokubanzi futhi amaqondo akho phansi laphezulu phaya ephondweni ke laseGauteng ngamandla ke kumazantsi nempuma yelaphondo njengapha kaloku eSprings futhi ekuseni koSoweto ngelashumi nje elikhatshwa sisithandathu xa bevuka ngomso ekuseni futhi mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo lapha kaloku Limpopo futhi ngamandla ke kwintshona namazantsi olaphondo njengapha kaloku ekuseni koThabazimbi ko-17 degrees okhatshwa zintshizane zithe qha yonke lantsasa yangomso yehla nam sithe chu futhi ephondweni lapha kaloku empumalanga ngamandla ke phaa koMiddleburg kumantla nentshona yelaphondo ekuseni ko-13 degrees napha kumbindi nencam yelaphondo emalahleni ku-14 ngexesha lasekuseni bukele ekhaya vuma ndivale ndisonge iMozulu phaya iphondo lokugqibela nqa kuphaya kaloku KwaZulu-Natal ngamandla ke futhi kumazantsi welaphondo phaya eThekwini ekuseni futhi zezo ntshizane zithe xhaxhe yonke lantsasa eThekwini ngo-20 degrees mna ndikuthanda kangaka xa Shirley Miyoli. Kamnandi mawethu.